Ètò ní ètò Bisi Ologe pẹ̀lú Bisi ọmọ Ẹ̀dúnjọbí. Orúkọ tèmi ni Prince Jídé Àlàbí. Stay tuned. Christian ni ọkọ ìyàwó, ilé Mùsùlùmí ló wà lónìí. Ìdọ̀bálẹ̀ 365 tí mo ní pé wàá dọ̀, wọ́n ní kí n má gba ìdọ̀bálẹ̀ yẹn pé ìdọ̀bálẹ̀ yẹn ti pọ̀ jù nítorí iṣẹ́ tí wàá ṣe lẹ́yìn ètò tòní. Ó yá nísìnyí, mo ní kí n tẹ̀ bèrè wípé òótọ́ ní o wá sí bíbá tó kó ẹbí àti ará àti ọ̀rẹ́ wa nítorí tàtẹ̀ ló ṣe wà ní bíbá ní ọjọ́ tòní. Nítorí bàbá àti màmá lẹ ṣe wà ń bí lọ́jọ́ tòní. Ó nítorí bàbá mi àti ó ní ilé yìí o, ilé bàbá mi ni bàbá tẹnumọ́ yàkẹ́rò ilé yìí o, ilé màmá mi ni ó yẹ mi tí mo bá lọ bẹ̀ gbogbo ẹbí ní pàtí. Ilé yìí o, ilé bàbá ẹni onídàáná àtijọ́ ṣàmì o, onídàáná àtijọ́ o. Kọ̀kọ́ máa kú, kọ̀kọ́ máa kú báyà máma kú onídàáná àtijọ́ onídàáná bàbá mi. Ó wá sí bíbá yìí sí ilé bàbá àti màmá ẹ ní ọjọ́ títòní. Mo wá ní nítorí ta ló ṣe wà ní bíbá yìí. Nítorí olólùfẹ́ nítorí ẹni bí ọkàn ẹ̀, nítorí ayé ẹ̀, nítorí ṣúgà ẹ̀, nítorí bọ́tà ẹ̀ ló ṣe wà ní bíbá ní ọjọ́ tòní. Ó wà nítorí kíní ẹ̀. Torí kíní ẹ̀. Ok, kò ti gbọ́ kò sí wàhálà. Ó yẹ ọkọ ìyàwó dúró déédéé. Stand right, attention. Ọkọ ìyàwó tiẹ̀ kò láìkì wàhálà, kò fáriwo gan. Ọkọ ìyàwó attention. Mí sínú ìta. Mí sínú in out in out attention. Oní Bísí mi láì bá mi wá. Ara mọ́ ni mo ti rí. Àrùn yìí mi kò bá mi kalẹ̀. Ìdọ̀bálẹ̀ lọ sí ìdílé bàbá mi tí mo fi tọ̀wọ̀tọ̀wọ̀ dárúkọ. Gbogbo ẹbí bàbá mi Ajala family. Ẹ bá mi lọ́wọ́ sí ọmọ yín, ó dọ̀bálẹ̀. Ẹ má bá mi gbàdúrà fún, ẹ má bá mi ṣàdúrà fún, ẹ má bá mi gbàdúrà fún. Bébé tí wí ló máa rí, bébé tí wí ló máa rí, bébé tí wí ló máa rí, bébé tí wí ló máa rí. Èyí ẹ̀ ń kẹ́ aláfàṣẹ sí bébé tí wí ló máa rí. Ó ti dọ̀bálẹ̀ nítorí ìyàwó ẹ̀ lọ́jọ́ tòní.
ó yá lọ sí ọ̀dọ̀ dádì àti mọ́mì lọ bá wọn ya fọ́tò. This video, please don't forget to click on subscribe button. Kindly comment and share. We drop new videos daily. Thank you. God bless you.